Udah lumahamo. Selamat hari Minggu ma dihita saluhut. Tapahoma tapasada marohata. Tapuji ma tuhata marhitede siya nomor 14 ayat 1 ayat 2. Marhite-hite ko warni de bata ama, dohot ko warni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot ko warni to di porbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Asi maroham diau ale Jehovah, ay targugo doau, maras dorohaku dohot dagiku, alay ang goau, tuhodo au marhaporusan, ale Jehovah nikuro, say palua maaw siya tangan ni akamusuko, doh siyan aka na mga lotong yaw. Ale Jehovah, say unang paura kau, ay horo na hujow, say palua maahu marhite-hite hati korammo. Haleluya. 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 Martangi ang mahita. Ali Tuhan debata ama ni saluhut para sirohaon. Nunga ditatapho hami bang somon. Ay dang madjua ho mga lehon anakmu nasasadai Tuhan Yesus Kristus. Tutangan ni pardosa. Asa taunon na halayaon doho siya ni bagi. Sa hatro dihaw pinorsilang. Sa itu pahi hami marhite-hite asin roham. Asa margugo hami. Jala marbinget ni roha. Songon anak hahulongan ni rohami. Diaka si taunon. Asa marsangap guarmu, dohot anakmu Tuhan Yesus Kristus, dohot to di porbadia, marhite-hite hami. Amen.
Patik ni debata di minggu ta sadarion, ima patik perjolo satu patik pawapaton, takasma tapayutihut. Patik perjolo, ahu do Jehovah debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenomu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manang ahana di banua gijang, dohot na di banua tongahon, rodi na di bagasan aik na di toruni tano, yanggo tunggabe si sobahon, manang siolohan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon kuwarni debata, yanggo soture dalanna, ay hona uhum na dosogot akka na marsineang di kuwarna. Patik pawapaton, ingotamu ma pabadiahon ari mingwi, dinaonomari maulamu nasa si ulamu, alay anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe, manang borum, manang napasom lahi-lahi, manang napasom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutan ni halak pe, na mangibati hutam, ay dinaonomari do dito pa debata langit dohot tano, dohot laut dohot nasa isina, dungi maradiat do ibana di ari papituhoni, di bahini do ubahin na di paso debata Jehovah, ari paradianan nai jala di parabadiai ido sahana atong rak mandugo mo hitalaw mangulaw no bartu patik nai ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon no bartu patik mi. Di bagasan unduk do serep ni roha, tatopo tima dosata na gudang itu ado panituhata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata na badia jala na bonar, para si roha jala pertalup ni roha, jala na basar do, say marpangulahi maroham midahami, di bahini sa isesa maswidedo sa nami, dang adong nahu pangasahok kami dukon asin ni roham, hatigoran na pinatupan ni anak mo do nahu pangasahon hami tujolom. Di bahini pasonang jala apuli mahami akka na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Tabegema hatabaga-baga taring o Tuhan sesani dosa. Alani pangalosiot tado ubahan na tertulang Kristus. Jala binahan ni hasahatot tado iba na mabugang. Ape tu iba na pisang-pisang parhitian ni hasonangata. Jala binahin ni bugang na malum itahilala. Hasangapon ma didebata na digijang. Amen. Turpuk epistel di minguta sa daryon, na diyan siyan Matius bidu 10 tolu, mamukka siyan ayat 10 sa 1 ayat 20 tolu, so nasomal tajahama marsikat soring. Ope tangihok kamuma upama taringo tu panaburi. Anggoso diatusi rodo parjahati mangarapasi na sinaburhon turohanai. Ima na sinaburhon tu dalani. Alay na sinaburhon tu nabatuon, ima na ubege hatay, gabe manigor lasma rohana majakon. Alay dang marurak di bagasan rohana, parsatokina do ibana, ay Victor targasit do rohana, dinasonggop haporsuhon mana. Alay anggo na sinaburhon tu parsihupiani, ima na ubige hatay, gabi pakolsohon na di akka na dihasyanganon, dohot hamoraon si pangasii, ido mamisati hatay, jadi dang saut marparbue. Tano na denggan, ido na ubege hatay, jala diatusi, lausido na saut, marpabue. Ia parbuena 100 lopit do na deba. Ono pun lopik do na tiba, 30 lopik anggo na diba. Ido sahana, martua mana tumangion hatani debata, jala naupiopsa. Amen. Yesus,
Tahatindak ko ma haporsyaw tay, songon nan hihatindak ko nirongata sa haporsyaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehova, ido ama pargugo naso hatudosan, na tumapalangit doho tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasaday, ima na tinubuhan ni si Maria, na gabi-gabian siya to di porbadia, at dorang suhabubuhan, ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na matetarpajal lo ibana di hao pinorsilang, na tua tubanuatoru dong ditanom, na mula mangolu di ari patoluhon, na manaik tu surgo, lahundur tu siamun ni debata Jehova, amanai paragogo naso hatudosani, di sima ibana pemamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu do na mate. Au porsea dito di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria atau panala Kristen akan na badia, dohot dihasasani dosa, dohot dihatai na madok, mula mangulu sogo daging ni halak naung mate, dohot diangoluan na sorasuda. Amin.
damai ni debatana sumurung sian saluhu naroha, imana mangaramoti hati-hati duhut pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hurian itu hatta nahi naholongan di bagasan guar ni Tuhatta Yesus Kristus, damang dohok dainang, suak songoni haanggi pinaribot akka naposo, narak maraminggu hita di arianon. Tatangi homma hata niribata di hita, sian Yesaya bidu 55, memuka sian ayat 10, 1 ayat 10 tolu. Yesaya bidu 55 ayat 10, 1 ayat 10 tolu, songonon ma dirok disi. Ai songon hadada buni udat dohot abola sian langit, jala dada mulak boti tusi, da jolo dibornohi tanoi jala dipagabe. Asa martuburi, jala dilehon boni tu halak panabur dohot roti tu halak namangaton. Iko songonido hataki naruar siap pamangaku, dang mulak buti tuau. Ikon bahenon nado lomoni rohaku, jala majadi tunahutongos. Ai ikut di bagasan lasni roha hamu borhat, jala di bagasan hadameo kamu pataruon. Pangyaron yakka dulu doh robian suarana marulupulup di julumuna. Jala nasahau di ladang martopap-topap tangan. Sikak ni tada-tada tubuh masa pinur. Jala sikak ni latong tubuh mabungana hucus. Ima bahen barita di guarni jahuba. Bahen tada saliling-lilingna nasuulu habbar. Ido sahakna. Ngolu na terbuang ido dipakilalahon bangsoi di namasa habuangan songon namasa di bagasat turpuhon. Habuangan ima pakilalan na tung macai parir, ay gabe terbuang na sida sian huta hatubuanna. Adong di nasida arta alaidang nasida be mameok. Adong bagas joro nauli alai nunga gabe tarulang. Sudena ni peok nahinan nunga gabe mago. Jalan waeng na sida song sada jolma na terbuang di sada huta naso pinukana. Hamunak kadonga jok-jok dora songuning ulutta. Kita merasa terbuang sekalipun kita masih berada di tengah-tengah keramaian. Pujuk pakilalata nak pigudang dongata. Dangadong na mga tusi roham. Dangadong na mga tusi parukilomu. Tuk terhatahok kopi dang tuk halak lahu mangubati. Sude na haci na di bagasa roham. Ido bana nidok mulu tuk toho dohani dak polara mulu nidok kon hatan yakka partukuam mai. Ay molorosi taononi gigi palsui be uludu tukolo ninna. Molorosi taononi adong dohala nabui mangapulihita. Alelos adong dohala na madau siak kita. Moloro parukiloni na adok kinadi hita dang boy terpangasahon dang boy teradukon. Ido banan idok tudia pe daktar hatahon. Tudolok peso tapilau, tutorua peso tapil. Sukuk sunagajang, pojok sunabulona wininna. Ima adung-adung halak batak, lahu mengekspresikan bagaimana sikap dan perasaan ketika kita mengalami berbagai hal yang tidak kita sukai di dalam hidup. Ay marukil lo hape namong rai, marukil do. Marukil do na pogosi, marukil do. Marukil do na marsahiti, marukil. Marukil lo nang nahipasi, marukil lo. Ahamadiukil parukil hon namorai. Ay sari-hari adong ma mabu artakon, sari-hari rucur ma
hamurakon sehari-hari adong mamangonggop manak-manakko ido dipikiri bana. Ubahin ido mulu mabir ho mago mobil mi unak tuhor mobil. Mulu mabir ho mago jabu mi unak tuhor jabu. Mulu mabir ho adong artami mago unang lulu arta. Alai didok hata ni di mata lului ma arta nasura buruk. Lului ma arta nasura mago. Naso dialang ngit-ngit doh tasik. Naboi buanomu sahat ruri pangapudian ning ulum. Naboi buanomu sahat ruri ujung nilakam siak kasianganon. Ima hapor siaon na manoktongi. Molorope baru kilon nangongot di bagasang ngulum. Unak salahod de mata. Molo dia tong rohape ho terbuang alani hapogosommu sia nak kahaham sia nak kahanggim. Ingot adong go de bata na marnida parsoryommu. Molo dia tong hope gabe terbuak ko alanang matua honoang maradopo nak kagelengmu unak tukiro ham. Argaro ho nak pinang matua dia rupan ni de bata. Molo dia tong roham daktuk gogom nak pedi botoho nunga adong ketidakadilan alay ala suadok si bahenom mangalo unang matukihu roham di boto de batado parsoryommu di boto Tuhanido namasa di bagasang ulum. Molo dia tong roham nunga matua hodoli-doli matua ho anak boru unak salahon na tumubuhokko dang rodo perokapmu unak salahon na tua-tuam ahado hangalan ni dainang. Jangan salahkan ibumu mengandung. Tetapi lihatlah dan percayalah ketika kau bersandar kepada Tuhan mungkin ada waktu yang terbaik Tuhan berikan. Lebih baik lama menikah tetapi dengan pilihan yang tepat daripada kamu cepat-cepat menikah dengan orang yang salah. Alanido dangadong nabui pangasahonot tahamak kamanginang suduk konasini rohani ribatana pature-ture ngulutta. Dangadong nabui tapangasahod di bagasang uluton sodukon asini rohani di bata na mangalehon narikoti lobi siya na pinikiran ni roham. Jalalos ido na niyarupan ni bangsa Israel di natarbuang na sida. Ketika mereka merasa terbuang, mereka menganggap bahwa dirinya tidak berarti lagi. Orang yang terbuang itu namanya juga sudah dibuang berarti adalah sampah yang tidak berguna. Yang tidak berharga sama sekali. Dan itu sangat hina sekali. Sebab mereka menganggap bahwa bangsa Israel adalah pilihan Tuhan. Kenapa harus terbuang? Molotohodo na pinili ni debata bangsa Israel bahasa ikut terbuang kami. Jalalas idola suku-sukumu hamuak kainang namar minggu sedarion. Ay molotohodo Tuhan adong ay bahasa luason na adong hajahaton. Buasa luason na akka namarhat mabay na cik ni rohani akka na burju. Mula dong ko bata buasa di paso buak kasiulah haja hatuni. Mula dong ko bata buasa di paso buah menderita. Mula na burju do bata buasa say marpogo sau. Mula na burju do bata buasa nang diuseho pasu-pasunay sogot tuau. Songonido suku-suku ni rohata. Kita merasa terbuang, apa yang kita pikirkan, apa yang kita harapkan, berbeda dari ekspektasi, berbeda dari apa yang kita harapkan, apa yang kita cita-citakan. Alai dang di luas de bataho songoni songon na porsea hamuak kamanginang, dang di luas de bataho tuki di baga separuh kilomi, alai sadario di doktuho, hehe maho jala porsea maho di babaenan di batadot asini rohani di batah. Molo dia tong jolma beho gabe terbuang, gabe sampah, ingok maharu pemulungi, boy gabe amararga di bain. Bahkan pemulung bisa menjadikan sampah itu menjadi bernilai, bisa menjadi menghasilkan uang lam de batama. Molo dia tong jolma beho gabe sampah, gabe terbuang, alai ingot di bata arga doho, jala uli doho bainonna. Unak kula nak kana haciti pa ingot-ingot. Unak kula paru kilomi pa ingot-ingot.
Alai ingok madenggan bahasa ni di bata. Nama baikku gawi bersemangat. Nama baikku gawi margogo. Asa manangahapi nama asa di tunga-tunga ngulum. Tukso hia gawi di tadi koko di bata. Mulutung songko pe parsahitot tuhusugot daduan. Alanyak kapandemion, alanyak kanama saon ingot. Mulu di bata majagai ho. Tukso mahua doho. Mulu di bata na margogi hoko. Monang do pamatang mi mangalo pirusi. Alai ingot sapala mulu ngapala gabi di dari koko Tuhani mulu poso peho margogo pe dia tong roham nuaing mamora peho ingot buido cepek tiki dohot ngulutta dang luason di bata hita madala ni hari-hari on alani do hamu amang do tamak kainang imana pinangi do ni turpukos yakita nuaing tuhita namar minggu arianon perjulu sehali aitu kiado dipakila hoko roham songon na terbuang nakanin di sitaonomu dia tong roham tuk suarong marna sirung tuk suarong marna sae dak sae pe baru kilon na sedarion nungaro sugut dak sae baru kilo sonare nungaro muse tuari nanengro semuanya terus berjalan gabe dia tong roham dangarong na mangarga hoko gabe dia tong ruham dangarong namanya itu kosong jolma gabe dia tong ruham song rapa-rapa ko sampah nasu berguna alai tu hatta madok sedarion jangan lengah jangan khawatir jangan takut unak pamemet turoham alai banggalah sebagai anak-anak Tuhan bahwa kita adalah pilihan Tuhan na pinili ni debatado hita songo bangsa Israeli na dipilih ni dibatado hita mangulaun sada ulaun naringgan bahwa Tuhan punya rencana yang indah di dalam kehidupan kita. Jala mulu marukil pehon waing dak pola usukun ahado na borak di parukil hokon waing. Ahado na masa di tungan ngulum sadok adong bedo parukilota. Sadok adong bedo na masa na tarupin waing. Sadok ada pergumulan yang berat yang kita hadapi setiap orang. Tetapi ingatlah ketika kita sedang menghadapi pergumulan bahwa Tuhan sedang melakukan suatu proses pemurnian bagi iman kita. Nadi papita di batado hapor Xiaomi asa unang marlauk ido bay na adong paru kiloni di tunga-tunga ni nguluta dang nasoholong rohani di batatu ho dang nagabi di tadi koko pujuk sumardongan dang nagabi so di halomohok ko gabi dang mararga tetapi Tuhan mau menjadikan kita seperti emas yang murni gabi dilala songon api asa nasa nasohin alomoni rohan di bata gabi bolong gabi polim mahita songon arta nakaningani songo seredo berak napitai gabi lamar sinodang dia rupa ni di bata imana perjulu na perduahon adong do keluarga mera nasu ulumuba satu partikianon nungalu jahose martangi yang ganupari tu amatai asa burju nungalu jaho manangyak ko gelengmu asa muba alai satu sedario de tong roham hera sumarelus do betang yang mi ingot tamak kamanginang didok hatan itu hatta sedarion mulut ajahan no diayak pitui sebelum ayak nak ujahan nak kaningani di tarik ko parjahak ma dalana jala pergiruk tumarik ko sakapna. Orang-orang yang berlaku curang, orang-orang jahat pada akhirnya akan bertobat dan akan melihat kebenaran Tuhan. Molo saya ditanya koko. Unang iyatong roham, molo didokko siyan nasa tos ni roham mandok tu geleng mo ala sotararahoko. Toema, molo puluk ko sako, molo balia ko sako, molo puluk ko madek dekinna. Jangan seperti itu. Mungkin ada anak-anak kita yang butuh banyak doa dari kita supaya dia berubah. Ingok ma molo saya martangyak kita toktong manangyak kun ibana ingok masongon aik na dirok di bagas satur puhon saya manete kibana tuk songo dia pe karas ni batu hadek dekan ni aik na sateteki alai molo selam manetek berlubang gue. Kalau kita dari secara logika pikiran mana mungkin air yang begitu lembut bisa membuat lubang bagi sebuah batu yang sangat
keras. Alai ima guguni tangiang. Ketika kita semakin mendoakan orang yang kita kasihi, pasti suatu saat kau akan melihat perubahan, sukacita, pertobatan dari Tuhan. Napa tuluhor songo dia do gogo ni hatan di debata di nguluni jolma. Satu partikianon didok di bagas turpuhon molo di haposi ho hatan di debata songo naidokon ni turpuk ditiki nama jahageda martua ma natumangihon hatan di debata jalan opioksa. Adong mana bay muse udak kolan nama bege do mangulah hosenna alai molo didok di bibeli na opioksa ingok madak kolan nama bege alai warra mengamameyok sudah menjadi bagian hidup ngai ngoluna berarti nggak diulahon dak pula do hono be diulahoni alai molo ngari tangyo ko hatan di debata jala di peopo mertua maho. Kamu menjadi orang yang berbahagia, orang yang bersukacita, orang yang diberkati ketika kamu meyakini firman Tuhan itu sebagai kekuatan. Unang langgus roham di hatani debata. Ai lobi siana pinikiran ni rohami bui patu paun ni debata merhiti hatana. Ai merhiti hatana do dijadi debata langit do portibion. Ai marhiti hatana do ditoppa saluhut jalan nunga saur be hatana rap do tita ibagasan Kristus Yesus tuhatai alani tahaposima tahaporsiai maguguni hatani debata didok di bagasat turpuhon ai songon hadada buni uda do abulas songonido guguni huasuni hatani debata ahado udan ahabulas mulu udan ngatak kastaboto ade mulu abulas ra mungkin akan sudut no poso di Badungon dang ditadabi mulu abulas ima hujan es anang hujan es batu ade bahasa di dokon abulas HP di bahasa Indonesia seperti salju ninna di terjemahan aidang kita dah halak Batak manakala Indonesia salju ade dang arok salju dope di belahan bumi Indonesia alai hujan abulas hujan es atau hujan es batu ya bisa saja ada bisa terjadi. Soni maninna hadada buni hatani debata dang gabe mulak buti tetapi dia akan melakukan sesuai dengan perintah Tuhan, sesuai dengan firman Tuhan. Marlapatan mamornohi dipagabi akasuasuanan gabe martubur deleho boni nadenggan dohot roti si panganot tuakan anang mangaton. Itulah firman Tuhan menjadi kekuatan, menjadi roti hidup, bertumbuh, berkembang, menjadi sebuah tanaman yang menghasilkan buah yang lebat. Ima gogoni hatani debata di tonga-tonga ninguluta. Dido dang jadi mulak buti ikom majadi do songon natinongos manang natinonahon ni debata. Di hatan ya deta di bukede madok mangula hita jolma manabur boni dang ingot tamu bede dakya hita mangede honi ala sorok patupa partanyangan manabur boni ate anggo di hutak kaina aka ama ruas ni huria KBP pasti roh habalede mangula hita jolma manabur boni alai anggo jadina di dia do jadina di debata alai anggo na manabur ise. Kita yang berupaya, kita yang berusaha, kita yang bekerja, tetapi ingat yang menjadikan itu menjadi berkat, bertumbuh dan berkembang adalah Tuhan. Jadi mulu mamor api hunwai, mulu arong artam nuang di piopo, mulu nunga denggang ngulum di parserahanon, daktar buang beho, jalan nunga di pasu-pasu di bata, memak kodo na mangulas yulauni alai ingot di bata do, napa jadi hon. Atong mulo de batado napa jadi honi saluhut na dito nga ningulum. Dai kodohono mo mamauliate.
dan kodohonomu mapuji-pujiat tu di bata. Nuaing matikina hamu kamanginang di namar pesta jubileu pita. Di tonga-tonga ni huriatta 50 tahun manang jongjong huriatta HKBP Bandung Baraton. 50 tahun ma di leo debata pasu-pasui di hita. Inilah keadaan kita sekarang HKBP Bandung Barat. Mari semua jemaat, baik yang muda, baik yang tua, mari kita bersatu hati memberikan yang terbaik untuk gereja kita. Unang dia itong ruhama lanung ngaulibi nang gerejaon, hola tinggal makuduli hamu akan oposo, akan rumah tangga naik baru, jangan seperti itulah. Mari kita hargai perjuangan orang tua kita dulu yang memberikan seluruh kehidupannya supaya berdiri gereja di tempat ini. Dakola tikina di Leon, dakola nartana di Losetebi, do osane di Leon, mangalo akana somakalo mohon hajongjongan ni huria di ingananon. Nuai kita nunga denggan, tidak ada gangguan, kita jangan lupa ingatan terhadap sejarah orang-orang yang telah melakukan perbuatan baik mendirikan gereja ini. Nuaing dibangi usia kita, dang lamar porang be, dang lamar bangu be, nuaing dibangi usia kita. Aha mana talup taleon di pesta prajubileum dan jubileum ini. Ingat, dang adong naso tarpatupa huria manang naporsei mulu sadaro hatta. Apapun itu. Alanido posdoroha bagi siapa yang memberikan dengan setulus ikhlas bahwa dia menyadari segala sesuatunya itu adalah Tuhan yang menjadikan, memberkati pekerjaannya, usahanya di perantauan ini. Berilah yang terbaik untuk Tuhan. Sukum madirim. Aharo Tuhan dipanggil hosianau. Otak ni nasadia do Tuhan tarpatu pau. Syukur direm. 100.000 do leonomu. Molo dia tong rohamu cukupi tolu mobilmu, tolu jabum. Ba dak pula wa jalon itu Tuhan idui. Alai suku majoroham. Tolak boboho mangaleon nasai. Tuhuria nong liling berjuang. Nong di patupa ragam di pasu-pasu di huriaon. Jala rosongonido tu hamu akaruas ni huria na deto kamu nuaing pogos do hamu. Detong rohamu nadang adong kupesi bahenom muna. Unang gabi tu kiru hamu. Jangan menjadi takut. Jangan menjadi kerdil. Kita sama orang kaya, orang miskin, kita sama di gereja ini. Memiliki gereja ini. Jangan dong dison gabi hudulan ni namora, ikut dijolo, ikut mengar kursi busa do akan asing. Tetapi kita sama. 500 perak, 5.000 perak pe nap satolak ni gugum patuba. Ate so adong betikip sogo 50 tahun nak 100 tahun musim jubileum dang mukib beho mangulu. Mulu di lot Tuhan ni beho mangulu mukira ngarunga kahurangan ni. Sonari umurmu ono 10 tahun tabba 50 tahun saros 10 ngolora sipata ngolo libe-libe. Dangi? Alai moliati ma di umur jubileum 50 tahun non di lo debatat di kiri hita bui hita marolo-polo syukurilah. Ingok ma mulu di leo kopi dang nagabi magwar tami. Porsia dua hujamin di bagasa perdalani ngulum ikop tar pasu-pasu lobis yan nani leumi. Alai ingok sapalama kulit to songon na papungutu puro nama tobo gue. Semakin kamu mencari, ingat kamu tidak akan memilikinya. Alanido marilah kita sama-sama. Tadi ada gangguan mic, mungkin kurang jelas bagi kita informasi, tapi yang pasti kita diharapkan satu hati, satu tujuan untuk memuliakan Tuhan melalui gereja yang kita cintai, HKBP Bandung Barat ini. Asa tarpasu-pasu ma ya nakon ni huria HKBP Bandung Baraton. Manang di dia penasida maringanan sogot haduan menjadi anak-anak yang diberkati Tuhan. Aka anak na mangargai natorasna ala kaperminggu natorasna mangaleho na denggat tu huriai gabi di ujung nyoluna pe dang gabi terbuang ibana bayon ni gelenga ingok mai alai molo so tarpasu-pasu ho di tongani ngulum ingok ma anak komu so ikon bui mangarsahi ho alanido pasahat tu Tuhane didok di bagasat turpuhon ido no marga naeng mamangula hata ni dibata dihonang dang dia kaya nakomu
asa manang tiki na pinasa ni debata, manang di dia na sida maringanan, toktong debata dipuji. Alanido mulat mahita siya tongan ni bagas coron, mabuan pasu-pasu ni debata. Tahaposi jala tahapor siyaima, hatan ni debata na madok, dang mulat buti, hatan ni debata. Tidak akan sia-sia seluruh pekerjaan perbuatan yang baik yang kita lakukan kepada Tuhan, tetapi itu akan kembali membawa berkat. Songon udan doh abulasi nama mornohi ngoluta, nama ngalehon hagabion niakana taula, nama ngalehon akka pasu-pasu diakka pacariatta sigano pare. Lam burjuhita tutuhani, lam ringgasi tamamujibana, lam tarpasu-pasu maho diakka ulaon nakpabahenam. Amin martangi yang mahita. Mauliate matuhan di bagasan minggu sedarion di payungotto hami saluhut na ruasmu asa sudi hami marulupulup marlas ni roha makka molatehon hatam naong hutangyok kami naong hulau kami di bagasang ngulu nami gabiak kasiulah hatap pami Tuhan dakolan pananginangi sabing ay dang marlapatan muluhulam mananginangi hami dang marurat jala marparbuwe hatami di bagasan ngulu nami mula mahami Tuhan songon hatam na madok dang mula buti hatami sujulo di pasu-pasuho hami di bornohiho di loko hagabion gabi mahami tutu tarpasu-pasu mahami Tuhan ala ni hatam mulak kami siatongan di bagas corom hulai hami mangulak kasulon nami nang tuari marsugot jupang makapasu-pasu jupang maakapangabahan na loma di bagasang ngulu nami asa adok Tuhan patupaon nami tuhuriam patupaon nami mangrubiak kadongan na humurang jala patupaon nami Tuhan mamuji do pasang pogwarmu saha di homa daging naktor di nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami martangiak kami tuho amin. Jesus, the lucky,
yakkon ma peliata. Alede bata amana amena di banua gijang, horo haroruane saluhut silehon-lehon naringgan do nasa ulibasa na mauliutus. Upasaat nami masien na nilehomi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti asa hupar hasiak kami pilihanon. Pati bulok karajao mo ditong-atongan ni huriam do di portibion. Buhay maruhanami marhite-hite todim. Asa lam hutada hami gudang ni silehol-lehom mi tuhami. Asa lam girgir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di banua gijang sai pinorbadia mau kuarmu. Sai Roma harajaonmu sesau malomone roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon na tuhami sedari onanguluan siapa hari. Se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami to gihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor homma damena tu todim. Shalom, selamat hari Minggu.